Karo. Ndio kidogo. Were kuna ut'u ambao were unahuhita-hita muda mura moyoni, ela kudzaona baha fwambire. Afwambireni. Nakala mukunga. Ela, kahi za ukunga wa kwangu na mameyo, kitendo cha nyumbani kana dzambala kidogo, mambira akale nami. Ela kufika kahi za shughuli za kwangu kufika hamo nyumbani, nikiaona mudzagwirwa ni kakovohi. Sangazime, kwani mut'u udzagwirwa ni kakovohi kukuwa kuna madhara gani? Kuna madhara, undakala na hisia zozosi wala familia. Ye mama anagamanya gano? Anagamanya tototi sana, kwa mana wakathi uwo nikala nidzakona nikimwambira mame Charo, kwa mana nakwenda muthekeza ura nyong'onyera, adzalala fofofo. Arihoona vizho akiamba kala vinyamale bu, kwa vizho ii idzakala ni siri, dzaona baha fwambire. Sangazime, hurichire ni mama. Ndzi wakwambira mwanangu, vinyamale bu, kwa mana utsongoganena mundakala shidani. Nenda. Mama! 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 We mama! Mama! Iwe mama! Unani? Mbona malomalogo kaheri? Muna mama we! Unanihenda jeri kisha mimi. Kala nakuhendza jeri, unamanisha noni kuamba zho? Vile mnakala k'amuvimanya bule. Noni ndo nakuuza be vizho moro wani? Yani mama, siku t'ahu be mukishinda kunirindira mimi. Kukurindira kihizho? Nakurichira we ukifinikirika nguwo ukifitika we mwana. Hedu zo siku t'ahu urizo na mana shindwa ni kukulolera. Unamanisha noni ukiamba zho? Siku t'ahu mama, be mukishinda kurindira mimi tha kigwerwa nga kovohi. Mimi nakurichira uwe kugwerwa ni kakovohi. Yadze kwambira moro ni hani na malumu hadze saiha? Yarekala mukunga wenu mama. Oh. Dzamanya mino, dzamanya ni iye, ndumakw'iri iye. Ye sangazime wana kit'u sana, ye sangazime wamala kuhuhehesha mimi na uwe. Andanimanya yi, mana wakudza haha mudzini adzahuheheshe. Namona anazo sana, yo, o kapembe akako anako, o kathabia kako. Be andanimanya safari ii. Na tha wakala mukunga kibahati mbaya yo siku iyo kwa sababu ye mukunga wangu wa kawaida were k'aho, ye ariye were nde ananiranga siku zosi. Ndo siku iyo akingira iye mo nyumbani, be vivi zhakala kazi kudziha ye ni mukunga, tha anamanya kila kit'u, tha anakuimisha na kwambira o moro uu. K'ahana moro dza uwo kamare. Mimi mwenye nakurindira na namanya k'akuna kit'u chochosi kiricho chakoseka. Ni vizho mama, munanikana mama haha. Usichache kunambira ni vizho, u muhoho muthithe sana we. Mimi ndimi niriye namanya kila kit'u na mimi ndimi mameyo niriye kuzhala. Vivi be mezi 9 nidime kamare kukurindira uwe, sigwire, sikwalire, nikalalire ridani, nikakuhosha hedu sikuvinyangire. Ela nishindwe, ni siku t'ahu za kukulolera we tha ngenda kurichira kakovohi. Kwa vizho ts'endzi kamare nikale ninanena, be unanamba ni vizho mama, ni vizho mama. Kwa vizho una mana uwe, were unadzielewa sana wakathi uwo tha mimi ndimi reka sidzielewa, na waona kila kit'u cho kirichohendeka. Hedu unagagwira sana uga sangazimiyo. Ts'endzi kugasikira. Nidzakwamba go maneno ts'endzi kugasikira. Kisha uhakire haho. We! Hatha machero usidzenimira kwa uso, hedu usidzenimira kifua mbere, unanamba we mama, we mama, we mama. Ts'endzi kuvisikira. Sembe tukuya na mapema. Kunguni wa mtondoni we. Mama Charo, hatha salamu. Hatha salamu? Salamu ya kazi yani? Kala uri una haja na salamu zangu, heri udze ukamadza chagenye na kumwimisha mwanangu kumwambira o moro wa kuvunda wo. Uno moro uno fundafitsa ukale siri hatha rini? Kala indahendeka siri hatha rini, indakala ya miaka mingahi, indakala ya miaka mingahi. Vino udza hafa ni mulomo we ukamwimisha mwanangu ukamwambira uv̱oro wa kuola. Were unamwambira, ndo upateni. Idzabidi nimwambire kwa mana o barabara rubomu renye riryahu, ndathuwa kukala haha mudzini, here kwamba nidza na riche. Hatha mwaka wani. Udzapatani viri? Ariko mwagika kagazoleka. Kumbe tha wala unamanya kala gakimwagika kagazoleka. Kala uri unamanya gakimwagika kagazoleka, zho udzazhomwambira ndo udzagazola. Nidzagazola tototo sana kwa mana adzamanya uhakika kukala mimi sinahenda familia ya mudzini. Then sinya haha muhalani kwendzi kunona, kwendzi kunona haha muhalani zho nikonazho. Hangu udze haha, unambola ukidengereka, unambola ukidengereka, u mudzi unamala uhende, k'auna muche, mana we k'usinda haha, u muche, ela tasele wo muche wani, urathu unashindwa kuhenda kazi za kwako za nyumbani, kukicha ni kuvala na kumbola, be ugonganishi nduru udzadzala na umo kitswani, udzanisinya. Kama kwa kuvala kwa kwangu kuna kubabaisha we mwanamuche wore. Kama kwa kuna kubabaisha, k'akunibabaisha, ela kiricho kinanibabaisha no mulomo wa kwako uri unashindwa ni kuhuriza, we mwanamuche we. Sina haja hata kukwiha wifi we. Aba mimi ndimira kala mukonga mino, vinza unaona mimi ntakataka vuwe. Nina ufuri, na mimi ndimira kurarisa. Undakwenda kwenu, undakwenda kwenu, kama na mundu mangi sina kubaya. Na kukuchira sukari. Haya, nakambole na kuku, ela bado. Bado. Kabadilishi, amba kuna kazi ya kuhenda we. Za zero kuzurura. Hana moro mimi. Simanya kala no moro, numanya. Moro wani? Nambwa tsanga zimi mimi kukala sindakala na familia, wala sina uwezo wowosi wa kukala na muche. Kwanoni? Kusudi nanambirwa kala nagwirwa nga kovovi. Wagwirwa nga kovovi? Mbona moro siumanya? Dzambirwa tsanga zimi, nadzakala anena vivi kumaanisha. Anamba were mo nyumbani were majumula na mhama. Ni jeri, iye nde arekala mukunga. Lakini wo moro siumanya, mameyo k'adzanambira na iye k'adzanambira kit'u. Iye adzanambira vivi, na akala anadhibitisha kukala were ni siri ho kapindi. Siri. Kwani we, ukilamuka na madzacha, k'ana hata siku mwenga kano kajogolo kanaika? Baba, mimi zho ndizholala vizho, be ndizho ndizholamuka. Unamaanisha simba wa kwako k'adzarungarira hata lumwenga? Bado kamare baba, lakini mi naona tu wakathi wangu bado k'audzafika, lakini ukifika, be gandakala gago. Uwo umuri uriyo, inastahili akale anaika. Unadzisikiraze? K'uyani k'una haja ya musichana kabisa na k'udzatamani musichana yoyosi? Bado kamare, bado. Riri jambo. Ni sawa, ngoja ndakwenda nikamuze mama. Athena Kibamuka nishauri. Shauri. Mi namuhendza Charo yani mwisho ntekimone plan meri. Undataka kushoma amba undataka kumuhendza Charo? Takala ndashoma lakini mi namuhendza Charo. Kumwone baba muvenya anateseka kuko, anagwiza makala anahenda vino. Ela unamba unamuhendza Charo, tho unamuhendza ho mwisho henye. Ushauri wangu mimi nakwambira, kala ye Charo unamuhendza jeri uwe. Rauka madzacha, ukifika haryahu, hana mwembe urio mwembe uryahu. Haryahu sana takataka, ukale ukishere kila siku ila madzacha. Umboze viya ugese, ugite kila kit'u uhende, ili upate nafasi ya kunena ye Charo. Ye Charo naye andakuhendza ye Charo, ukihenda vizho nidzekwambira mimi uwe. Akuhale kamare kala unamuhendza ye Charo. Mi nikihenda gosi mudzanambira mi ndamupata Charo mi. Utaupata, chichezo chocho sana. Haya. Takazike mwenye Charo pia. Mwana, sina demu mino. Baba, nitaka hale. We, mbona unambeka demu ka Charo wakathi bado k'adzakahala kare? Nikwambire. Dzuzi were fula timboni siswi. Umuche, tulifuna dza vivi. Kimona dza ambola nyumbani enda dukani. Kwa mimi na Charo. Uyu muche akimwiha Charo mwenye, achana kuuza Charo. Tsana waiba mala kuba dukani we. Kana ndo kufikira kare mara mbiri mbiri. No, ngora mchizi, achenda sima kunena lakini wakibana mchizi. Jamaa, tem, tem, richana nago gago, seze makapha wokovu, jamaa, kukufyereni. Mame Charo. He munambire ujeri. Uno muro wa kula yuno Charo wagwirwa ni kakofohi. Ni jeri ama ni ulongo? Siumanya, siumanya, o moro uwo. Tha iye adzanithuwa, akadzaunena o moro ko mundani, madzacha ndzikokala, ela sina moro nimanyao. Dzathuwiwa ni Charo mimi. Charo ndo adzanambira o moro. Naye Charo wambirwa ni Dama. Dama nde arikala mukunga wa kwako. Unakanadze we? Wakala mukunga wangu hiko, hedu wakala mukunga rini, bata sai mwenyewe kazi yo kunga ni mani. Kisha sabi wadzivugula salama. We goni sida na noni? Kala ni kupiga mbavu, napiga mbavu mwenye, nazhala mwenye, Mulungu nde anisaidia. Awa nisaidia na hi, okumwamba nisaidia na madzi, kuzana beseni ra madzi, tu kala ni mukunga, kukala wanisaidia. Kuna hata shukurani we. Usiku uwo wenda kukala bahati mbaya tu, badza dzip'a dzina ra ukunga, ra ukunga, ra ukunga. Na maneno ga ajabu ajabu, muzibu wa maneno, kula kainusa, simanyire. Nisikiza. Kisha nisikiza toto. Endapo indabainika kukala Charo wagwirwa ni kakofohi jeri, na sahi uwe unapinga. Undakwenda kwenu momono. Namala nikuze vino. Unuze no. Namala nikuze vino. Unanambira Charo, endaho kala kakofohi kamugwerera, nindakwenda kwehu monono. Vikara vino ndo ukiniinga nichenda ko kwehu. Kandakala kala kakofohi, kandauya kakale kakamugwererere, hedu kandakala ndo kamugwerera. Hedu ndo andahora. Unafitsadze vikara? Unafitsa noni? Sina moro nifitsao, sina moro nifitsao, wo ndzenena ni jeri. Kukala Charo wagwirwa ni kakofohi. Ikikala ni zha ujeri, undauka, sho undauka, simanya undauka monono, si undauka. Sawa, kala ndauka. Kwani go magulu rekuzirira hano kwani gatoka. Njira nago, nadima nikawe. Ngine mana hara vitu rahisi rahisi sana. Ala mno sidimire kumulolera ruhiko mezi 9 yosi na kuto kishindwa kumusaidia. Tazwa dzabola konze nayo. Bora kudzamulolera kala rahisi sana. Linda, mami. Namuzira Charo kisha kaka. Namuzira Charo? Undzambola kwa kwenu, dzire muzira Charo hano. We, kala kuna kazi ya kuhenda kagwire mahali udzigolo. Alume mathele kuko katafute mulume mungine, lakini si Charo. Kila wakati unadza kudza haya. K'andakufaa chochosi yo Charo. Na usikale na maswali na usinilole vizho urizho unanilola. Na kala kunanisikira unadza kitwatwa Charo haha. Be ni shori iyo, niga. Na usidze nuzira Charo tena. Enda ukathunganane kuko. Ndzakwamba k'andakusaidia na kit'u chochosi. Dama. Uno moro wenderera hano nyumbani. Kisha unaumanya. Moro we? We. Namala unambire kila kit'u. Kwa sababu uwe ndiwe urikalaho siku ya kuzhalwa kwa Charo. Nakalaho, lakini simanya kana unanena kuhusu moro wani. Namala nimanye, kwakalani? Kwakala noni kani? Tona nikonya beu. We. We. Ni jeri Charo wagwirwa ni kakofohi? Ah, dzakumbukira. Ndugu yangu, babaye Charo. Nambire. Mimi nakala mukunga wa mucheo mame Charo. Namanya riro. Ela, kulingana na zizi siku zosi. Ii siku ya hahu, nawambira mame Charo mimi. Kala na yuyu mwana, nenda kulo nyumbani mwangu, kisha nahendaze, nadza. Uya, dza kwenye shughuli za kwangu. Fika haho anyong'onyera mucheo hatha k'avikala. Kimlola vivi mwana, gwerwa ni kakofohi. Kibidi mtukusi. Mame Charo, mame Charo, akifunguluka. Arihoshituka, kulangaza kwa matso tu ng'amba, "Ah, lole mwana uyo uzho kana." Chamba, "Ah, Dama. Kwani kuna noni Dama?" Namba, "Gwerwa ni kakofohi." Kamba, "Ah, ah, ah, ah. Vivi be ni hasara kali zhomu. Fuhende siri. Ikibidi niike siri." Siri? Eh, siri. Wahumira akili ya kihoho sana. Unadimadze we kunifitsa mimi, wakati Charo ni mwanangu, na uwe ndugu yangu wa damu? Niambwe ndzabanda mudzingwa. Vino ndo kubandire. Inadimikikadze? Sema shaula mayo ya wahenda kudza. Hata kala ni muchango. Sema shaula mayo wahenda kudza yo. Be we kala wewe ni mucheo, mbona wakufitsa? Wagoha iye, mana wamanya andakwenda kwao. Lakini uwe, ndugu yangu wa damu, he? Unashindwa kunambira jambo kumudza vivi. Vino mwafitsa. Hatha vino. Mbona vino udzainena? Yabidi ninene kwa sababu barobaro ra kwako hodzifikira. Ni sawa. Ridzafikira. Be k'ona ni kuchelewa. K'ona ni kuchelewa. Vino andasaidhikadze vino? Ndugu yangu, gakumwagika, gakazoleka. Hatha siku nyingine kukikala moro dza uu, nambira mapema. Dzasikira ndugu yangu mimi. Kwa mana go udzigonambira gadzanumiza kitswa kabisa. Ela mimi, yabidi nimwambire Charo mwenye.